Sabalum lagu dilayankan, langsung dipapanjang ucapan salamaik malam dan salamaik bagadang samalam suntuak kabake Mamak Jedun sanak. Dalam lingkungan salam Bapak Melias sarato Bapak Zen. Ya, langsung dipapanjang ka lagu Mak Marhun. Dari pembentuk perintahkan lagu dipapanjang, ucapan salamaik malam dan salamaik bagadang samalam suntuak kabake Mamak Jedun sanak. Dalam lingkungan salam Bang Ujo. Mas Dayat. Papanjang ka lagu iko, pasan dari Mas Dayat jo kawan-kawan. Anto Biaro, nan biasonyo mintak nomor HP Anggun. Nan kini baru batuka jo nomor HP Kang Apan nan mamintak. Kalau batuka salero kini ko mah, pasan dari Mas Dayat, Sutan Betawi. Lanjut. Sarato bapucuak jo kawan-kawan. Saudara, dari Mak Ameh Pintu Kabun jo kawan-kawan, lagu dipapanjang juo. Ucapan salamaik malam dan salamaik bagadang samalam suntuak kabake Mamak Jedun sanak. Dalam lingkungan salam Mak Ameh Pintu Kabun jo kawan-kawan. Lanjut. Dari pangkulis dan pamajan juo, ucapan salamaik malam, salamaik bagadang samalam suntuak kabake Mamak Jedun sanak. Dalam lingkungan salam pangkulis jo kawan-kawan. Lanjut, nan baru tibo dari dua Mamak dunsanak kami, sampai juo lah kito di dua. Salamaik datang. salamaik bagurau samalam suntuak, ka bagi mamak jo dunsanak nan hadir, ketek indak disabuikkan namo, gadang indak diimbaukan gala. Dalam lingkungan salam, bak batari, bajalan salangkah di ampiang. Tambah 10 lagu dari kau.